Sin sa imong espiritu. Mga tugang, akontaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Anghel sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin may hirakon, kaugaying likayan kami sa gabos na mga kaiwal, tanganing talingkas an kalag, siring man an hawak, tugison mi sa bilog na isip, an mga bagay na sa diri mo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa liturhiya kan tataramon.
Sa panahon nin kadipisilan, ang pagtubod sa Diyos, iyo ang dapat na pagsarigan. Ini ang mensahe kan babasahon. Hinanyugun po niyato ang enot na babasahon. Sa ikaduhang libro ni Makabeyo. Pitong magturugang dinakop kaibaan sa indang ina. Pinasakitan, hinampak, asin pinirit kan hade, na magpakakan kan laman nin orig, na pinapangalad sa sainda. Saro sa sainda, sa ngaran nin gabos nagsabi, ano ang sa indong hinahanap sa mo? Dapat nindong maaraman na andam kaming magadan. Daisa na makalapas, kantugon nin samong mga magurang. Ani kaduwang tugang, bago na otsan, nagsabi, mga tawong tampalasan, ginadan nindo kami, alagad bubuhayon liwat kami, kanhade nin kinaban, para sa buhay na daing katapusan. Huli, tamagagadan kami huli kan sa iyang tugon. Ani katulong tugang, iyo ang isinunod nindang pinasakitan. Kan ginadan na o ginagadan na, ilinuwas niya ang sa iyang dila, asin daing takot, na inunat ang mga kamot asin nagsabi, ang mga ini itinao sa kuya kan langit, asin huli kan sa iyang mga tugon, putulon nindo. Bilog ang sa kuyang paglaong, na ang mga ini pinutol nindo, ibabalik sa kuya nin Diyos. Pagkahiling ka ini, anhade, asin an sa iyang mga kairiba, nagnaralas. Huli sa kaisugan, kaining aki. Asin huli, tagarong dain niya, minamati. An sa iyang mga tinios. Pagkatapos kaini, sa indang pinasakitan, an ikaapat na tugang. Asin kan ini haraninang magadan, nagsabi, orog na marahay ang samuyang kapaladan, na magadan sa kamot nin mga tao, bilog ang pagsarig sa panuganin Diyos, na kami sa iyang bubuhayon liwat. Alagad para sa saindo, dainin pagkabuhay liwat. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Kung mahiling ko ang sa imong kamurawayan kagurangnan, mapapano ako ning kaugmahan. Kung mahiling ko ang sa imong kamurawayan kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Kagurangnan, himatea ang pakimaherak ng matanos. Danguga ang sakong inagrangay. Hinanyuga ang sakong pamipi. Mayong daya sa sakuyang ngoso. Kung mahiling ko ang sa imong kamurawayan kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Ako danay na naglalakaw sa imong mga dalan. Mayong pag-alang-alang sa sakong mga lakad. Uya ako asin nag-aapod. Dadangugon mo ako, O Diyos. Lilinya ako, hinanyoga ang sakuyang mga tataramon. Kung mahiling ko ang sa imong kamurawayan kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Ampo na ako siring sa alinawnaw, kang sa imong mata. Tagua ako sa lindong kang sa imong mga pakpak. Sa sakuyang katanosan, mahihiling ko ang lalawgon mo,
asin ang sakuyang pagmata, mapapano ako kang liwanag ning sa imong kamurawayan. Kun mahiling ko an sa imong kamurawayan kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. An ikaduwang babasahon, iyo ang kapahayagan ni San Pablo, manunungod kan kusog na gikan sa Dios. An kusog na ini magdadanay, kunyaon man ang satuyang paglaom, asin pagsarig sa pagkamuot ng Diyos. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Rangahon man lugod kamo sa kapakusugon an buot nindo ni Hesu Kristo na satong kagurangnan. Asin nin Diyos na satong Ama, na namuot sa to, na sa saiyang biyaya, nagtaos sa to nindaing katapusan na kusog nin buot, asin pusog na paglaom. Tanganing danay kamong makagibo, asin makasabi kan gabos na marahay. Sa katapusan, mga tugang, ipamibi nindo kami, tanganing an mensahe nin kagurangnan, makalakop tulos asin akoon, arog kan pag-ako nindo kaiyan. Ipamibi man niyat nindo na iligtas kami nin Diyos sa mga tampalasan, asin maraot na tawo, huli tabakong gabos na tawo, igwanin pagtubod. Alagan maimbod an kagurangnan, papakusugon niya kamo, saka ililikay sa maraot. Nananarig kami sa kagurangnan, dapit sa indo, naginibo asin padagos nindong gigibohon, an mga ipinagbuot ni sa indo. Ang tabayanan lugod kamo nin kagurangnan, pasiring sa pagkamuot ning Diyos, asin sa katagalan ni Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. May nagduman kay Jesus na mga Saduseyo na nagsabing mayo nin pagkabuhay liwat. Hinapot ninda si Jesus, Maestro, nagsurat si Moses kaining pagbuot para sa to, kung magadan ang sarong lalaki, dangan mabayaan ang agum niya na mayong aki, kaipuhan agumon kantugang niyang lalaki ang balo, tanganing magkaaki sinda para sa nagadan niyang tugang. Igwa kaidtunin pitong magtururugang na lalaki, ang pinakamatuan nag-agum, alagad nagada na mayong aki. Inagum kan ikaduaan balo, dangan kan ikatulo, pariho ang nagrani, pariho ang nangyari sa pitong magtururugang, nagkagaradan sindagabos na mayo nin aki.
Dangan nagadan man ang babae. Ngunyan sa aldaw nin pagkabuhay liwat, si isay sa inda an agom kan babaeng ini. Huli tanagin agom niya siya ninda gabos. Nagsimbag si Jesus. Ang mga lalaki saka mga babae sa panahon na ini nagaaragom asin nagpapaaragom. Alagad ang mga lalaki asin mga babae na maninigong buhayon liwat para sa buhay na maabot, day na maagom. Day na sinda magagadan, huli ta magiging arog na sinda sa mga anghel. Sinda mga aki nin Diyos, huli ta nabuhay sinda liwat. Malinaw na pinatunayan ni Moses na angadan mabubuhay liwat. Sa kasuratan dapit sa naglalaad na sadit na kahoy, inaapod niyang kagurangnan ang Diyos ni Abraham, ni Isaac as ni Jacob. Siya ang Diyos kan mga buhay, bako kan mga gadan. Ang gabos nabubuhay sa iya. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ang sitwasyon sa Ebanghelyo na nadangog niya to, iyon paghapot kan mga Saduseyo kay Kristo manunungod sa pagkabuhay liwat. Ang mga Saduseyo, iyo ini sa mga tao na day nagtutubod na may pagkabuhay liwat. Para sa inda, ang pagkabuhay liwat, continuation sa naiyan, kan pagkabuhay niya to digdi sa kinaban, mayong pagkakaiba. Kaya nangani, ang hapot ninda kay Kristo, sisay an agum kan babae, ngapit na panahon, na samantalang naging agum siya kan pito. So para sa inda, ang pagkabuhay liwat, kapadagusan sana, kan pagkabuhay digdi sa daga. Alagad, ano ang sabi ni Kristo? Ang lalaki asin babae, pinapag-aragom. Alagad, ngapit, sinda magiginan arog sa mga anghel, sinda mga aki nin Diyos, hulita sinda na buhay liwat. So, ang sa indang pagkabuhay, iba naman sa pagkabuhay niyato digdi sa kinaban. Kaya, sa puntong ini, tunay mananggad, ini ang satuyang kamautan na mag-ako kan buhay na daing kasagkoran, pagtapos kan buhay niya to digdi sa kinaban. Kaya digdi mahihiling niya to, tunay mananggad na igwa kita nin papadumanan. Kung maninigo kita, maako kita kan buhay na daing kasagkoran o pagkabuhay liwat. Alagad, digdi, sinasabi sa satuya na ang biyaya nin pagkabuhay liwat, madipindi pa man giraray sa satuyang kagurangnan. Dahil niya to ini pwedeng suhulan, dahil niya to ini pwedeng bakalon, o kaya kung ano pa man. Madipindi pa din sa iya. Ito bagang garo, masabi kita, ako kagurangnan na buhay sa kinaban nin marhay, nagparatabang, naging maimbod, karapatan ko ang pagkabuhay liwat. So bako kitang arog kaiyan, gabos na sa tuyang maaako, hali sa mahal na Diyos, madepende sa iyang pagkaherap. Baka maghapot kita, hindi maray pa man lugod na tayo na magpara gibunin karahayan. Anyway ngayon, madepende man lang palan sa mahal na Diyos. So, common sense dictates, maski sa tuyang pagkabuhay, ang nagpapakamarahay, kinakahirakan, di ba? Ang mga mararaot, sabi nga ni Ikaiyan, pinapanis. Okay? Although may hirakon ang mahal na Diyos, alagad hustisya siya. Permiti ang sinasabi, kung ano ang satuyang ginibo, iyo man yan ang satuyang aakoon sa atubangan kan mahal na Diyos. Kaya, balsan man kita, kan buhay na daing kasagkuran, pagtapos kan buhay niya to digdi sa kinaban, iyan huli sa pagkaherak
kan satuyang kagurangnan. Kaya ano ang challenge sa satuya digdi, mas maray nang maging maray kisa sa maraot. Ninhulit akon kita, nagpapakamarhay, tunay mananggad, kita kakahirakan kan satuyang kagurangnan. So digdi, siring man mga tugang, sinasabi sa satuya na tunay mananggad, ang Diyos niya to Diyos nin mga buhay. Bakong Diyos nin mga gadan. Of course, ang satuyang pagkabuhay sa daga, matatapos na, di ba? Gabos kita magagadan. As in, ang satuyang kamautan bago man lang kita magadan, iyon na kita maging marhay, kita makasunod sa kabuutan kan kagurangnan, hulita iyo ini ang magiging paagi, tangani na mag-ako kita kan buhay na daing kasagkuran. So, siring mandigdi, sinasabi sa satuya, kung satuya ining paghuhurup-hurupan, tunay mananggad na day niya to masasabutan ano ang mangyayari sa pagkabuhay liwat. Ang satuya sa nang pagtubod, may pagkabuhay liwat. Alagad kung paano ini mangyayari, ini day niya to kayang ipaliwanag. Ulit na day niya to ini aram. Diyos na ang nakakaaram kan mga bagay na ini. Kaya sinasabi niya to pirmi, ipinapasa Diyos niya to ang gabos. So, kung ini mangyayari sa satuya, na matatapos ang satuyang buhay sa kinaba na ini, dapat mananggad palan, mag-i-enjoy niya to ang satuyang buhay. Alagad ang pag-enjoy kan buhay na ini, dapat susog sa kabuutan kan kagurangnan. Bakong susog sa kabuutan kan kinaban. Kulit akon, susog sa kabuutan kan kinaban, ang pag-enjoy niya to kan satuyang buhay, hirak man sa sato, ngapit na panahon. Kaya digdi mga tugang, sa satuyang pangaturugan o kamautan na mabuhay liwat o mag-ako kan buhay na daing kasagkuran, tinawan kita nin mga, sabi kayan, reminders, tangani na maabot niya to ang satuyang pangaturugan. Sa satuyang enot na binasa, pinapasabot sa satuya sa libro nin Makabeyo, na tunay mananggad kaipuhan niya to magkaigwanin pusog na pagtubod, na dawa sa masakit na sitwasyon, sa tahaw kan problema, day niya to kinokompromise ang satuyang, ang katotohan, manunungod sa pagsunod niya to sa kagurangnan. Imagine ta na lang ang sitwasyon kan pitong magtururugang na ginagaradan. Sinda, mas kinangani ginagadan, day sinda nagko-question, day sinda nagluluyaan buot. Mala nga ni ita, sinabi pa kaining nasa huring parte, ilinuwas niya ang sayang dila, ang sayang kamot inunat niya. Sige, putulo nindo. Ako nagtutubod na ang gabos na ini ibabalik sa kuya kan mahal na Diyos. So mga tugang, digdi, ano ang isyo? Ninhulit ta sinda, da ininda kinokompromise an sa indang pagtubod na bawal magkakan nin karning ning lamanin urig. Para sa inda kaya kan panahon, ang kabanalan, iyan makukuha mo yan sa pagiging maimbod sa pagsunod sa kabutan. Diba? Kaya nga ni ibaga ko ni hilingon niya to, ang mga eskribas asin pariseyos, maski da ininda na isa sa buhay, so pinaka-essence kan katukduan, basta sinda magsunod, iyon na yan sa inda. Kaya sabi baga ni Kristo, mga parasagin-sagin ka mo, ulit tada inindo'y sinasabuhay, ang tunay na kamautan kan katukduan. Digdi sinasabi sa sato, para sa inda dai, okay lang na magadan, dahil lang ninda malapas ang katukduan kan kagurangnan. So sa madaling sabi, kung ini sa tuyang ihilingon, sa satuyang sa buhay kan satong pagtubod, dawa nagura anong mangyari sa satuya. Ano man na sitwasyon igwa kita, dapat dahil nyato kinokompromise, linilingawan, ang satuyang pangapudan na maging maimbod sa katukdoan kan kagurangnan. Ini sitwasyon sa inot na binasa, buhay ang kapalit kan sa indang pagtubod sa mahal na Diyos.
Alagad sinda maugma, sinda nagtutubod, hulita ang buhay na mawawara sa inda. Para sa inda, ibabalik kan kagurangnan. Sa ikaduhang binasa, maliban sa pagtubod na dapat niyatong pinapakusog sa satuyang pangaral daw na pagkabuhay, nadangog niyato ang surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Remember, pinipersecute sinda si San Pablo kan mga dakong paratubod. Alagad ano ang sabi niya, ipamibi nindo kami, tangani na magkusog ang samuyang buot, ang samuyang paglaom, tanganing danay na makagibo, makasabi kami kan gabos na marahay. Sumantang kita nagsasabuhay kan sa tong pagtubod, dahil niya to paglingawan na makiulay pirmi sa mahal na Diyos. Ang satuyang prayer life na sinasabi, ang satuyang buhay pagpamibi, dakulang tabang ini, tangani na mapakusog niya to ang satuyang pagtubod sa mahal na Diyos. Tangani na sa tahaw kan mga manlain-lain na sugot, day kita madaog. Day niya to malingawan, ang satuyang pangapudan na kita gabos, maging marhay. Kaya mga tugang, sa dikit na mga katutuuhan na ini, lugod magmaawot kita, na ngapit na panahon, kita man mag-ako kan buhay na daing kasagkuran. Sabi ko nga ni ka ini, dahi niya to ini aram kung paano mangyayari. Alagad, nagtutubod kita na ang gabos na mangyayari, madepende sa kabutan kan mahal na Diyos, siring man sa kung paano niya to ini prinipiraran. Kaya sa puntong ini mga tugang, sinasabi sa satuya, tunay mananggad, mayong sayang, ang satuyang pagiging marhay sa kinabana ini. Ngapit na panahon, iyo ini ang dadarahon niya to sa atubangan kan mahal na Diyos. Ang bunga kan satuyang karahayan. Asin iyo ini ang makakatabang sa sato, tangani na maako niya to ang buhay na daing kasagkuran. Kaya, padagos na kita, sa tahaw kan mga manlain-lain na sugot, magtubod kita na ang mga bagay na inimalipasan na. Gibuhon ta sana kung ano ang satuyang dapat nagibuhon, asin, sabi ka ni, idulot niya to sa mahal na Diyos, ang mga bagay na daynan niya to, sabi ka ni, magigibo. O kaya, ang mga ginigibo niya to, gabos sa satuya, idulot niya to sa mahal na Diyos. So, out pumanlugod, ang satuyang pagkabuhay digdi sa kinaban, magbunga, kan buhay na daing kasagkuran, ngapit na panahon, paglipas kan buhay niya to digdi sa kinaban. So, magparamibian po kita, tapirmi niya itong sinasabi, damor kitang nagpapakabanal, damor kitang titintaran. Alagad kung makusog ang satuyang pagtubod, makusog ang satuyang relasyon sa mahal na Diyos, madanay kitang maimbod, dawa sa tahaw, kan manlain-lain na sugot. Sulugod, mangyari sa satuya, ang satuyang kamautan, siringman, mangyari ang kabutan, kan kagurangnan. Matindog na po ang gabos.
pamibining banwaan. Nagmamaut kan nakakarangang pagkamuot kan Ama, mamugtak kita sa presensya kan Dios asin mamibi sa iya. An satong simbag kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinakban, padagos na magharubay kang marhay na bareta, kang pagkabuhay liwat, asin kang buhay na madatong. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa arual daw niya tong pamuhay-buhay, maibanaag taang paglaom sa mga nabubuhay sa kadikluman, asin kawaran ning paglaom. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mamatean kang mga dukha, mga daing nag-eerokan, asin mga daing sukat ang kagurangnan ning buhay, huli kang pagkamuot, asin pagkamat tinao kang sa indang kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga nagsasakit, magkamit sa indang buhay kang pagkakaumay na presensya ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa bagong buhay, kaiba ni Kristo sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos nin mga buhay, ining Eucharistia magwara sa mo nin paghidaw sa langit no na bangkete na inanda mo para sa mo. Duman malulubos ang samuyang kaugmahan na kaiba mo sagkod paman, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Tukaw tabi. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa kuwasinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakaman. Akoon mandugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, kaugaying hilinga,
ang mga sakripisyo ngunyan, tanganing makamtan mi sa maludok na pagkamuot, ang ginigibo mi huli kan misteryo kan pasyon kan sa imong aki, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana-daing kasagkuran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kan gabos mong linalang. Asin sa atubang kan kadarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaibakan gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon, nagsasabi. Kagurangnan ikananggad banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bun kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak kasindugo kan sa mong kagurangnan na sa Yeso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas yanin tinapay asin pagpasalamat, binaakini, asin tinausa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainihan sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manin kali sa singgararay pagpasalamat sa imo, tinausa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, kay niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadana sin pagkabuhay liwat,
Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Biyerhen na ina akan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin kan gabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, magumaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na Seso Kristo.
Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamunin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maniniko na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen.
Mamibigit ha. Kagurangnan pinakakan sa banal na atang, asin nagahagad kan sa imong pagkahirak. Nagpapasalamat kami sa imo na sa pagbulos kan sa imong espiritu, magdanay ang grasya nin katanusan sa mga linaugan kan langit no na kabagsikan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Mato ka muna po kita. Ngunyan po magkakaigwa kita nin second collection para po sa Misa Pro Seminario. And proceeds po kaini iyoan para sa satuyang tulong seminaries. Pre-college diyan sa Elias Angeles Minor Seminary and Major Seminary, Concepcion Pequeña. Mass wedding po 2022 sa maabot na December 8, 2022 sa oras na alas 9 nin aga, magkakaigwa po kita sa parokya, digdi sa parokya nin libreng pagkasal na sa tong nakagawian taon-taon. So mga day pa po kasal sa simbahan, magpalista po sa opisina kan sa tong parokya. Ang deadline po November 8. Makihumapot na lang po sa opisina sa mga requirements. So lugod, i-take ta ini, ining oportunidad na ini, sa mga day pakasal, tanganing makaako kamunin komunyon, makapagkumpisal ka mo, maski mayong handa, okay lang yan. Ang importante nakasal ka mo sa mata kan mahal na Diyos, na ako nindo ang sakramento nin matrimonyo. Maski dikit lang na pag-uli nindo, dikit lang na karakanan, okay na yan. So kaya nga ni mass wedding, sabi ta kani, mayo kitang kakayahan na maggasto. Kaya iwasan ta na yan na may pabayli pa, bago a night before, tapos may kung ano pang irinuman, karakanan, bunong urig, at ang nga ni mass wedding. Okay? So sabi ka ni, dahil kita magpara gastos, huli ta kaipuhan niya tuan kwarta para sa mga mag-aragom-agom na day pakasal. Ang youth encounter sa maabot na November 18, 19, 20, 19 and 20, magkakaigwa po kita nin youth encounter digdi sa tuyang parokya. Iniimbitaran po ang mga hobbines na magbali sa nasabing youth encounter. Magrani na lang po sa sisay man na miyembro kan Paris Youth Ministry para sa iba pang informasyon. Christ the King Sunday sa Domingo po, pitsa 20 ka Nobyembre, iyo ang kapiestahan kan Kristong Hadi. Magkakaigwa po kita nin procession sa patio pagkatapos kan misa sa alas 6 nin aga. Clergy retreat. Ang mga kapadian po kan sa tong Archdiocese kan Cáceres, magkakaigwa po kan annual retreat nagigibuhon sa Tagaytay sa maabot na pitsa 28 kang Nobyembre hastang Disyembre 2 taon ining taon na ni. Mayo po kita nin misa sa simanang iyan. Salamat po sa mga donantes ngunya na nakaaging semana para sa mga pangangaipo ka sa tong simbahan, October 31 to November 5. 2022. Inot na tawag para sa tugang nyato na si Reverendo Jim Norris Samar Penetrante, kan Barangay San Francisco, Nabua, aki ni Guillermo Penetrante Jr., si Nancy Samar Penetrante. Siya po, saro sa mga diakono na ordinahan sa pagkapadi sa maabot na December 7, 2022. Kung igwaman kamong naaaraman, nakaulangan para sa iya, tabangan ta po siya, makiulay sa opisina, ipaabot sa nanunungdan, kung ano ang kaulangan na sa indong naaaraman. So bako ini sa pagraot o kaya kung ano paman, pagtabang ini. Tangani na ang satuyang tugang na magiging padi, maninigo sa pag-ako kan sakramento, kan banal na orden. Kaya sa December 7 po, ang sa iyang scheduled ordination sa pagkapadi. Salamat po sa mga lay ministers, sa mga lectors, commentator, sa satuyang collectors, mga altar boys, ang satuyang nagbomonitor, asin sa Indo Gabos niya undigdi, aserets,
etc. Sa indong gapos po, Diyos ang magbalo sa indong karahayan buot. Matindog po kita. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan manlugod kamo kan Diyos na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang satuyang selebrasyon, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na aga po sa indo gabos. Happy birthday, Father Jude. Thank you. Salamat. Ala. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bakuyan recessional song. Thank you very much po. Diyos ang magbalos.